Komisaun Reguladora Arte Marsiais KRAM husu Ministériu Saúde no Ministériu Asuntu Kombatentes ba Libertasaun Nasionál presiza tau matan ba veteranu Alfredo dos Santos, ne'ebé durante ne'e sofre moras stroke. Prezidente KRAM Octávio da Conceição hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira, kinta-feira, loron 26 fulan Setembru, tinan 2024, iha Hudi Laran, Dili. Octávio husu governu liuliu ministériu relevante sira atu tau matan ba veteranu Alfredo dos Santos, ne'ebé tinan tolu ona sofre moras stroke, no durante ne'e nia simu tratamentu no baixa de'it iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Tanba tuir nia, hanesan veteranu no sobrevivente masakre 12 de Novembru, Alfredo iha direitu atu hetan tratamentu saúde iha rai-li'ur. Membru organizasaun, ne'e fundadór organizasaun de rezisténsia Azul Vermelho, ne'ebé hetan sofre moras stroke durante halo tinan tolu ho balu ona, halo tratamentu iha Hospital Guido Valadares. I nia mós hanesan sobrevivente masakre 12 de Novembru. Liuhusi oportunidade ida-ne'e, hakarak husu ba governu, no Ministériu Saúde, Ministériu Asuntus Kombatentes da Libertasaun Nasionál, atu tau matan ba veteranu ida-ne'e, tanba nu'udar veteranu, nia mós iha direitu atu hetan tratamentu espesiál ba ninia moras ne'ebé nia hasoru. Entaun, ida-ne'e informasaun ida ke ami bele fó sai, husu nafatin ba Saúde, Asuntus Kombatentes Libertasaun Nasionál atu buka hatene, no buka rezolve situasaun ida-ne'e para nia bele hetan ninia direitu sira nu'udar veteranu ida. Obrigadu. I hanesan mós veteranu, ami-nia kolega Alfredo dos Santos, nia sobrevivente masakre 12 de Novembru, nia iha direitu tuir Estatutu Kombatentes da Libertasaun Nasionál. Ke nia iha direitu mós atu hetan tratamentu espesiál husi Estadu. Pergunta mak ne'e, tanba sá mak tinan tolu ona nia la hetan oportunidade para bá halo tratamentu? Por enkuantu, kolega sira seluk bele hetan oportunidade halo tratamentu tuir lei veteranu nian. Tanba ne'e mak ita husu para atu Ministériu Kombatente, ministériu sira ne'ebé mak iha responsabilidade, liuliu Ministériu Saúde, Ministériu Asuntus Kombatentes da Libertasaun Nasionál, atu buka hatene i buka rezolve sobrevivente ne'e ninia kondisaun, para nia bele hetan mós ninia direitu nu'udar veteranu. Durante tinan tolu nia laran, Alfredo hala'o tratamentu tradisionál mak barak liu, maibé no fim, ninia kondisaun saúde la iha mudansa. Tratamentu tradisionál mak barak liu. Halo tratamentu ba aldeia tradisionál mak barak liu. Lalu ba tera betul bike ka ba aldeia pengurus pati la konsege. Agora daudaun ha'u hela mai fali hospital, mai fali hospital. Agora terapia hospital Guido Valadares. Agora sei hanak dolo, sei hanak de'it. Nia kontinua halo terapia nafatin. Aba ha, sei hanak tahun lima ne'e inde si. Sakula mane ha'u haluha tiha ona, tanba kleur ha'u-nia anu la hetan tiha ona, memória fraku uitoan tiha ona be. Ami ha'u-nia preokupa ba doutór, doutór be. Be bagi veteranu nian. Ami ba suru para sira bele trata ha'u, bele lori ha'u, lori ha'u ba liur, rai liur. Maibé doutór ne'e dehan be, ita-nia be, ita-nia mak hase'e atu ba terapia de'it, entaun bele, ita mós Timor mós bele ne'e. Lalika ba liur. Entaun Timor mós bele la'o terapia ne'e, ita-nia hospital Guido Valadares. Ne'e mak momentu ha'u ba urus dokumentu la, ha'u doutora ko'alia ne'e ha'u mós la, ami no, ami fila tretu agora, i de'it ne'e. I ne'e de'it agora, ohin lalais ne'e mak ha'u ba fali terapia fali. I ha'u fila Guido Valadares, hanesan de'it, hanesan la iha mudansa, hanesan kalkulantu resin ona, mudansa la iha ba ha'u-nia resin. Oke. Ha'u buka tan la hetan. So, entaun nia ko'alia ba ha'u dehan, atu buka hotel, tenta buka ba Wanus. Tenta ba, telefone Maun Wanus, ba Maun Wanus bele ajuda. Tanba ne'e mak ohin, se kau dada kau telefone Maun Wanus, Maun Wanus iha atividade boko, ete boko, ha'u dehan favór Maun Wanus mai ajuda ha'u lai. Tanba ne'e ohin mak doutór Anis mai ko'alia, mai ha'u. Mai ne'e mak ha'u tava konfiansa nia para anu bele fasilita, bele bali, bele kelar. Anastasia da Costa nu'udar feen-kaben fundadór IQS-PTL ne'e haktuir, durante ne'e sira trata hotu dokumentu sira hodi lori nia la'en ba konsulta iha Ospitál Rai-Liur, maibé parte husi Ospitál Nasionál Guido Valadares dehan, mezmu lori ba halo tratamentu saúde iha Rai-Liur, maibé la garantia 100% rekupera. Konsulta ne'e atu ba iha Rai-Liur, momentu ne'ebá primeiru kedas. Dokumentu sira ami trata kompletu, buat ne'e husi ministru MNEK, husi veteranus, husi rasik, 12 de novembru ne'e ne'ebé parte mós hotu, hotu ona. Depois, iha momentu ne'ebá fó maun seidauk sadar loloos, maun be, hanesan, rona mais hanesan tuur seidauk di'ak, entaun pasaporte ne'e, momentu ne'ebá pasaporte mós be, mate entaun urus urjente hotu. Ha'u mak asina, ha'u mak asina. Entaun, depois kuandu liu hotu tiha, atu evakua ka atu la'o ona mak, doutór sira espesialista mak hatete, opsaun rua. Opsaun ida-ne'e 50 moris, 50% ba mate ne'e mak. Entaun, família ho situasaun ida-ne'e, entaun haree katak dehan lae, ita mós tenke deside. Ita lakohi para ita bá, para bá di'ak, ita bá mak bá fila mai ho, ita haree informasaun sira barbarak be. Bá mak bá la fila, bá mak fila mai ho be kai ho mate ne'e, ita sei família sente bem. Entaun, iha momentu ne'ebá audiénsia duni ho doutór sira espesialista ne'ebé mak haree kona-ba maun nia saúde. Ha'u rasik nu'udar feen, ho nia feton sira, ho mós nia be sobriñu sira-ne'e hotu, sobriñu sira balu momentu bá to'o Rai-Liur, balu mak iha ne'e. Entaun, ami tenke bá halo audiénsia, sira hatete ona katak hanesan ohin ha'u repete ne'e dehan katak ita mós bele tetu. Tanba ami labele dehan fó garante dehan katak 100%, ita ema ita la halo milagre. Entaun, situasaun ida-ne'e, ita deside ona katak di'ak liu, ita hela lai iha ne'e, ho halo lai observasaun lai, iha ne'e rai laran, tuir doutór sira-nia kapasidade, doutór sira-nia matenek ne'ebé mak sira uza, entaun ita hein, haree lai situasaun sira-ne'e. Entaun, to'o prosesu sira-ne'e la'o, dehan liga ba iha buat sira mak ami família atu halo, ami esforsu hotu, husi ospitál mós esforsu, depois liu tinan ida maka, liu tinan ka liu fulan ualu fulan sira hanesan maka ami lori ba fila tanba maun mós tuur di'ak ona, hanesan kondisaun mós di'ak ona, entaun ami hanoin dehan buat ida be, liafuan ne'e hatete dehan katak lae, bainhira situasaun be haree maun nia kondisaun di'ak ona, fuan ne'e sente neutral ona mak, ita halo fali be, trata fali dokumentus ne'e para lori sai. Entaun, ami nafatin bá fali veteranus, hotu fila fali dokumentus sira-ne'e mak husi be, rekomendasaun husi veteranu, husi 12 de novembru, husi mós be Konsellu Veteranus, ami urus hotu. Entaun lori bá, bá doutór sira dehan hanesan ne'e, se atu bá terapia de'it, ita-nia rai laran mós terapia iha, ita-nia ospitál boot mós terapia hela ema, se la be, se la be, bisa be terapia ne'e para ita kontrola de'it, para ne'e, maun nia moras sira, para maun nia moras mak ida be, sira stroke ne'e de'it, stroke ne'e ita labele halo buat ida, bainhira ita na'in mós tenke rekupera. Entaun, situasaun ne'e, ami dala ruma nu'udar família, ami dehan hanesan ne'e, maun husi parte ida, maun mós hanesan be rezisténsia, maun mai husi be ne'e latar belakang, partisipasaun ba fundu ne'e, hanesan mak ema seluk bá, maun labele hetan direitu, maibé ami la hatete ba doutór sira dehan, hanesan ema seluk bá, ami la bá. Iha ami-nia laran ne'e mós ami hanoin hanesan ne'e, entaun hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e, ami nafatin bá terapia tiha iha Becora, iha rekuperasaun be, se reabilitasaun kona-ba be terapia ne'e iha Becora. Hotu tiha mai, ami la'o bá mai hanesan ne'e nafatin hela de'it, hodi akompaña nafatin maun nia situasaun. Entaun, ao finaliza, ami tenke bá fila fali ospitál, tanba ne'e, barak mak rekomenda dehan hakarak ka lakohi, tenke bá fila fali ospitál boot. Entaun, Guido Valadares ami. Agora terapia hela be ospitál Guido Valadares. Entaun, bá mak hetan fali informasaun ne'e maun-alin sira husi rezisténsia sira mós konta fali sira ne'ebé, share fali sira-nia esperiénsia dehan halo viajen ne'e, bá oinsá, la'o oinsá ne'e mak, maun mós mai lori komunika dehan katak liuhusi sira-nia maun-alin, señór doutór Anas mak bele hanesan buka dalan. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.